Helo Ysgol Henry Richards, Annie Llun sy'n yma. Diolch yn fawr iawn am y gwahoddiad i feirniadu'r gystadleuaeth o ddod â idiom yn fyw mewn fideo, a wir i chi, maen nhw wedi bod werth chweil, dwi'n mwynhau fy hun yn arw. Mi o'n i'n chwilio am fideo greadigol, doniol ella, ond o'n i eisiau gweld yr idiom yn dod yn fyw yn llythrenol, ond o'n i eisiau'r ystyr ddod drosodd hefyd, a mae yna lot o'na chi wedi llwyddo yn hynny o beth. Ond dyma'r canlyniadau. Ffes 1. Ar ei phen ei hun. Nid ail popeth melyn. Nid air yw popeth melyn. Rydw i ddim yn gwybod be o bwyta. Siocled neu banana. Mae rhaid fi pwyso a mesur. Yn cael trydydd, Scott Hyde am ddawnsio ar ochr y dibyn. Da iawn Scott. Yn ail, lleici am wneud cawl o bethau. Gwych. Ac yn gynta, Efa Ym ar ei phen ei hun. O'n i wrth fy modd efo'r bobl fach ar un ferch fach wahanol i bawb arall. Oedd ben i lawr. Ffantastig, da iawn chi. Reit, ffes 2. Mae hwn yn dipyn o deryn. Bwrw hyn wragedd a ffyn. Mae hyn yn golygu bod hi'n bwrw glaw yn drwm iawn. Gwella deryn mewn llaw na doen mewn llwyn. Ai wynt yr iddwr. Mae wynt yr iddwr yn golygu yn rhedeg o gyflym iawn ac mas o bwff. Neu blewyn y droen. O. Covid-19, amser anodd. Ond ddaeth y brechlyn. Daw dyddiau gwell. Rhaid codi calon. Wedi cael llondbol? Na. Wedi cael llondbol. Mynd dros ben llestri. Ha ha, rwy ti'n tynnu fy nghoes. Gormod o bwdin dagydd gi. Stim mwy cyf dan. Yn cael y drydedd wobr, mae Ianto wrth iddo fo dynnu blewyn o drwy'n dat. Yn ail, mae Lois Davies, oedd gan hi sawl idiom, ond o'n i'n arbennig o hoff o yn codi calon ar y diwedd. Ac yn gynta, am gael llond bol, mae Mari Llongyfarchiadau Mari. Ffes 3.
drydydd am ddal gwn at y gwair i ladd gwair. Mae Megan W yn cael ail. Mae Emrys Jones nath brofi. Mae yn ara 10 medal iar. Llongyfarchiadau Emrys a llongyfarchiadau i'r iar hefyd. Ac yn gynta yn ennill y wobr yma wrth roi'r ffidil yn y to, mae Megan Gwych iawn, da iawn chi boys. Gobeithio chi mwynhau'r gystadleuaeth gymaint a nes i. Tara!